जों हायनो हाय खरकसा ताखुकनि गथमानो मानखा bo khoroksa kaijak bwrwini hamjakmao kwlwgwi rang bini lak lak kwmawi thangmani kaisa kubui kothoma omo kaisa haino swnamjak kothomaya tamokhe kubui kothomano no ang norokno sawi khwnarnani nayo tamni hinkhe o kothomani bisingtwi hojak wngnani swrwngmung kwbang manwi mano phaidikhe ko kwbang sayakarwi kothomano khwnawi nailai o takhukni mung wngkha Ariel Deborma bo salsa kaisa kaile pandao thango afro bo a kaile pandao khoroksa bwrwi no nugo o bwrwi wngkha Christian aboni bagwi bono kaijak hwnwi sinui manliya tamni hwnba o bwrwi sindol phulya tai mathia rokanya hakeo takhuk bono nugwi sikli hwnwi no wansuka tai bo afro o bwrwi no nugwi hamjagwi thangka aboni bagwi bo o kaile pandao no o bwrwi no hamjago hwnwi propose bo khlai rikha phia o bwrwi bo bono kaijak hwnwi saya o bwrwi o takhuk no accept bo khlai nakha abo haike no borok phone number rok nalai kokrok salaikya borok kok salaimani 3 months hairok wngkha saljake o takhuk o bwrwi no malainani kok rikha khumulung parko o sal wngkha Saturday o takhuk no o bwrwi no bini kamio thangwi nahari phaikya tei kwnwi kheno borok khumulung parko bo thanglaikya thanglaiphruo bwrwi jaga jaga bathago tukmali hatirok go bathago o takhuk bono swnggo tamni ma bathak hwnwi bwrwi bono saw samung nangwi ma bathago hwnwi ulo borok khumulung parko sogilaikha afro o takhuk bwrwi no swngka nangano bwswk hamjak hwnwi thya sakni bagwi no hamjago hwnwi bwrwi bo bono kifel mung rikha tai o takhuk bo bono saka ang bono no thya sakni bagwi no hamjagwi thangnai tai hamjago hwnwi aboni ulo o takhuk o bwrwini photo no bini WhatsApp status o rikha afro a bwrwini kamini o takhukni dol rok tongmani bono swngka nung o bwrwi no bahaike sini hwnwi o takhuk bini dol rok no saka ani bwrwi si aboni bagwi ang bini photo status o riwo hwnwi o takhuk ni ikok no khwnawi bini dol rok le belai kheno wanajakha tai o takhuk no srai srai sawi rwlaikha o bwrwi ba kaijak siblasa hwnwi o kok no khwnawi o takhuk bo belai kheno wanajakha tamni hinkhe aswk sal o bwrwi bono kaijak hwnwi saya hake o takhuk tongwi manliya logi logi no bo o bwrwi no call khlai ma swngka afro borok kisawa bo walailaikha o bwrwi afro ke joto kok ma gosika bo kaijak tai bini bwsa khoroksa tongo dukmali hati ganao hostel tongo bini bwsa abo haike joto kok no bwrwi khulogwi saka o takhuk no tai o bwrwi o takhuk no saka ang kaijak phano ani chela kwrwikha tabuk ang nungbai no kahamke hamjagwi thangsinai hwnwi hake o takhuk bo bwkhamanwi thangka eba bwkhamanwi tongmani ba aboni bagwi o bwrwi no kaijak hwnwi sidutwi phano yakarna muchungjakliya hamjagwi no tongnani khao chongkha o takhuk wngkha kisar misar rang rok gwnang chadrop chupdrop aboni bagwi a bwrwi bono suli chanani lama manjakha o takhuk bo bono sakni hik hwnwi no chongwi nakhaba kaijak khupano bwrwi no joto nangmani rang ri abo haike rang rok chalogwi no tongo bwrwi no rang rimang no o takhukni 3 lakh hairok rang thangkana aboni ulo salsa 6 tarik June 2022 ni salo bwrwi o takhuk no haino hai malainani nuhunkha o takhukni bwkha aswk hamya o jorao bo saka nini bwsaise tongo angno no hamjagwi tamo khlaisinai nungni o bwsaibai no kahamke tonglaisidi ang abo nayo ang phaiman glak hwnwi phia afro bwrwi bono saw nung phaya hinkhe angno no case rwnai ang thanao thangnai hwnwi abono kiriwi o takhuk bo phainani ma gosika ang phayano hwnwi saka afro bwrwi bono sapika nung phaika hinkhe nini joto documents tongmani tubui phaidi tai ani bagwi bo kisa rang rok tubui phaidi hwnwi hake afro borok bolongo malailainani kogrlaikha tai bwrwi no o bolongo malainani kogriwo hake borok malaikha tai o takhuk a bwrwi no haino hai o salobo 4 lakh rang rwkha phiaba abo hai kaisa patikha bwrwini bwsai tai a bwsaini dol o takhuk no o salo rifrik laikha o takhuk belai kheno ma kharka bo kharfru bo 50,000 ama hai rang gmakha afro o takhukni logio o bwrwini jaiti gusti rok bo tongo hake o takhuk o bwrwi no ulo call khlai swngka omonda nini thya sak hamjaknai hwnwi kogrimani ano tatal sawi hwnwi aporke bwrwi thaisa phano kok pungwi manliya
tai o takhok afro o bwrui no saka nungano omo hai ke thungma hai tai kebo no ta thungdi omongka kaisa chaya hini saka. The Cockbrook Disclosure YouTube channel no teinai ang norok ni takhok Andrew Deborma o story no khnawi chung omono buji thai klayo hamjakma bumung bai kebo ta thokok jakdi rangri ta suli jakdi nung omo hai borok no sini di je borok hamjakma kaisa bumung bai rangri ni uklogo simi khaisigi tongnai tamni hinba aba hai borok no thuyasak logi rui manya eba logi bori glak aba hai tatal borok nini langmawo nono sokomornani tai kusumnani bagui simi je phayo aboni bagui no jesa borok bai hamjak thangni bo hus ungdi eba hojak khe tongdi baksa borok jengno sukleknani tai kusupnani bagui chini langmao phayo abo haino ongkha o takhokni langmao bo tamo khe jeng bini o kothomani bisingtei hus ungnani kokno no jeng wansugui bo manu hake asungno ungnai tinini o kothoma norok o kothoma no nangjagui jajagui tongkhang kaiba norok share khlainani tapokdi like khlaidi tai norok ni wansukma tui norok comment khlaibo sawi mano norok comment khlai sadi ani channel o katal phai tongo ke subscribe khlaina di norok ani channel o omohai kothoma rok no khnawi mannai norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।